chikena ine ndileya malekano ndipereke programu iyi kwa Silvester Namiwa amene ali mkulu wa bungwe limeneli la SIDET kuti atipasire zonse zimene akonza tsiku la lero. Zikomo kwambiri. Choyamba mundilole kuti ndikulandireni ndi manja awiri inu anzanga olemba kusindikiza komanso kufalitsa nkhani amene muli mu chipinda chino, komanso anzanga amene tili limodzi kusogolo kuno mawa uno. Ndikuthokoza kwambiri chifukwa monga mwamvera kunjaku mvula ikulikitika. Ndinali ndi chikayiko kuti koma kumeneku sitikakhala tokha, ndi mwaonesa kuti mumakonda dziko lanu komanso ndinu anthu okonda ntchito yanu nchake tili pano. Koma mukudziwa kuti ndife mtundu wopa Mulungu, choncho tikhala tikulephera ngati tiyambe kukambisana zimene tabwera nazo pano osayika zonsezi m'manja mwa Mulungu. Chifukwa chimenecho ndimafuna ndipemphe lero, sitipempha ozipereka, tichita kungosankha abwana aku Capital FM mutipempherere. Zikomo kwambiri. Msonkhano uno tikupemphera mutitsogolera ndi kuti zonse zimene zikambidwa pa malo ano zikakhale zomangirira dziko lathu. Mu dzina la Yesu Khristu tapemphera. Amen. Amen. Tithokoze kwambiri a Joseph Mazizi chifukwa cha pemphero limenelo. Chinthu chachiwiri, nthawi zambiri mukakumana anthu mumatha kungonena kuti tikuwadziwa ndauche, koma nkutheka kuti ena simukwadziwa. Choncho amakhala kuti anthu ena amasuka ena sakumasuka. Ndi chake pachichewa pali mawu amanena kuti awiri sayenda asanapangane. Poyamba ndikaganiza kuti nchichewa chabe, komabe mawu amenewa alimo ngakhale m'buku loyera. Choncho ine anditchula kale dzina langa ndi Silvester Namiwa, mkulu wa bungwe limeneli, bungwe lanu la Malawi, bungwe la SIDET. Koma kusogolo kuno sindili ndekha, ndimafuna ndapase bwaloli aliyese atchule dzina lake. Zikomo kwambiri. Dzina langa ndine Omega Tsiku SIDET. Zainabu Hassan Koseni Citizen. Popeza kuti kuno mwatidziwa, kumene konso anthu akuziweni, anthu angayambe kudabwa kuti mwati ndi msonkhano watu lankhani, koma lankhani wali kuti. Zikomo kwambiri. Joseph Mazizi, Capital FM. Suzana Nkoma, Tamverani. Amandi uza ena ake kuti ndithokoze ku Zodiac. Osati ife kuti live pa Zodiac ayi, koma aligwira ntchito yotamandika. Pa Zodiac wali ndi nyimbo yawo pena pake kuti boza limathawa chilungamo chikafika. Titabwatikidwa ndi boza ku parliament lachisanu, iwo sadachedwe anayamba nthawi yomweyo kubweresa poyera, pa Chingerezi amati kupanga unpack Malawi's State of the National Address imene inali ndi boza la mkunguniza anayamba adasogolera ndi Zodiac. Tikuthokozeni Zodiac, mwagwira ntchito yabwino. Kuteroko tikamati inu ndi nthambi yachinayi ya dziko, timanena zinthu zimenezi. Pamene palibe chilungamo muzibweresa chilungamo, pamene pali mdima muzibweresa kuwala. Tathokoza, mupitirire kugwira ntchito yotamandika. Amalawi akukondwera kwambiri. Chinthu chachiwiri chonena kuti tili kusona ya boza yomweyo, taona nduna zikuyankhula kuyikira kumbuyo zimene amayankhula bwana awo achakwera. Ndiye sitinamve chinthu chimodzi, timafuna tafunse a Moses Kunkuyo kunena kuti mmene amayankhula musona ija President Lazarus Chakwera ati sakukhutira nawonso ndi za Commission of Inquiry. Ndibwereze pamenepo ananena kuti iwonso ali ndi mafunso monga ngati Mayi Mere Chilima. Ndi mwina nkutheka kuti a president sidamve bwino, ndi a Moses Kunkuyo nkhani imene muyankhepo. Mukamayankha musayiwale nkhani ija onena kuti kodi adawuza Chakwera kuti ndege ija inakafika ku Mzuzu ndi ndani. Funso limeneli ndikukhupira kuti Amalawi adina uchidwi kwambiri. Ndiye mu State of the National Address ija sona ya boza ija adakamba ponso zimenezi. Ndiye timafuna Moses Kunkuyo muyankhule kuti kapena mwina sidamve bwino a president kuti nawonso sakuyikhulupirira Commission of Inquiry yawo yomwe imene anakhazikisa ija. Funso ndi limenelo kuchokera kwa Malawi. Nkhani ina ndionena kuti sabata latha lachitatu tinalipo mpano timakamba nkhani za mafuta. Ndiye kuna abwera telefoni nzika ina yokonda dziko lake amandina kuti ndifa chani mpaka na pano nkhani ya mafuta ayi dzina la mlembi wamkulu ndi nduna Mayi Koliniza Mbasi kutchulidwa, pamene chikhalirecho iwaja ndi wa pampando wa kampani yonokuma. Ndiye
ndanena kale kuti bungwe ndi la Malawi anthu akatifunsa mafunso timangobwera nawo pano kuzapereka. Komanso nzika yokonda dzikoli imandifunsa kuti kodi bwanji asidedi simukupanga chidwi kuti muuze mtundu wa Malawi. Tikumva kunena kuti anthu akukakamiza kapena akunena kuti mafuta akwere mtengo. Kodi inu asidedi bwanji simunachite chidwi kupanga kafukufuku kuti mwauza Malawi kuti kodi palita imodzi ya petrol pamalowa zichani ndi chani, palita imodzi ya diesel pamalowa zichani ndi chani. Ndimafuna ndisindike pano kuti bungwe ndi lanu la Malawi mauthenga onse otalandira tichita zofunikira. That said, allow me to go straight to the business of the day. As per the tradition, I have a statement which I'm going to read out in English. Thereafter, I've got an equivalent that is in Chichewa, which I'm going to try to read if I'm going to manage. Press statement, Lirongwe, Thursday, February 20, the year of our Lord 2025. A call to revive citizen power amid forex crisis. It is disheartening to note that cabinet ministers, top government officials, the ruling elite, and top banking officials have captured the economy and turned the glaring mismatch between the official dollar rate and that on the black market into an instant lucrative business at the expense of the deserving business community. This is the scenario that investigations by the Center for Democracy and Economic Development Initiative (CDED) have found out. According to the findings, this trend is to blame for the further weakening of the local unit against the US dollar, since the latter is being traded without any backing. A case in point is that after the cancellation of the preloaded Visa cards that were subject to abuse, commercial banks have put their foot down and are not selling the much sought after US dollar, currently pegged at 1,751 kwacha on the official market. Shockingly, the accumulated forex is easily assessed by powerful ministers and ruling elite who travel on the pretext of transacting government business. In their application for forex, they inflate their requirements, and the moment they get the dollar, they immediately sell it to the desperate business community at a black market rate. Malawians may wish to know that at the height of this forex crisis, a senior cabinet minister and influential Malawi Congress Party figure, whose name we have but we've heard for now, has the luxury of buying real property in US dollars. Just recently, the flamboyant politician applied for 450,000 United States dollars at one of the commercial banks, which is about 788 million at the official rate, but took the money directly to a Malawian business person of Asian origin, where he sold the dollars at 4,200 kwacha, translating into about 1.8 billion Malawi kwacha, making an instant profit of almost 1 billion Malawi kwacha. This means the said business person will import goods and services reflecting a black market rate when, if it were not for this cabinet minister, he could have accessed the same dollars on the formal market. The above scenario probably explains why cabinet ministers, top government officials, and party officials are hopping from one country to another, not to serve Malawians, rather siphoning US dollars from the formal market or from the formal system into the black market. And details have emerged that some powerful individuals are actually getting the forex direct from the Reserve Bank of Malawi, RBM. Given the situation above, it is clear that there is a total chaos on the Malawi money market, where both the central bank and commercial banks are not accountable, let alone transparent in their dealings. This development has, however, impacted negatively on the welfare of Malawians, where prices of basic goods and services are going up on daily basis. Unless something is done to stop this illicit business, the gap between the conventional and the black market will continue to widen and forex scarcity will worsen.
The above, coupled with lack of government incentives to encourage diaspora remittances, paints a gloomy economic picture. The Exchange Control Act is discouraging those in diaspora from channeling their hard-earned savings through their foreign-denominated accounts, FDAs, since it is compulsory that the larger chunks of their money will be converted into the local unit automatically. To avert a forced loss, the Act has rendered FDAs redundant, since mechanisms have been put in place to ensure that savings of Malawians in diaspora get home, but at the same time enjoy the black market rates. Apparently, some Malawians have information and names of those involved, but have unfortunately resigned to fate owing to the fact that mandated state organs such as the Anti-Corruption Bureau, ACB, and the Financial Intelligence Authority, FIA, have been captured by the same people at the center of this illicit trade. SIDED, however, hereby reminds Malawians that as per the wording and the spirit of Section 12 of the Republican Constitution, they should not feel helpless or intimidated. Rather, they should stand up to address the crisis that is threatening their survival and that of millions of other Malawians. In view of the above, SIDED intends to revive the people power hashtag to dismantle this cartel and liberate the economy by using the lifestyle audit and naming and shaming to expose those involved. In order to give back power to the people, SIDED has since come up with an initiative dubbed the People Power Forum, where the citizenry will have a chance to nominate public officers whose lifestyle, welfare, and property is not commensurate with their legitimate earnings. Thus far, SIDED has engaged a reputable international institution to manage the nomination process in a manner that does not give room for manipulation. The process will take tip-offs anonymous route in the following categories. 1, the executive, that is including the president and the cabinet ministers, political appointees, advisors, and state residence employees, the legislature, all members of parliament, the judiciary, judges, magistrates, and lawyers, and 5, civil and public servants. The format is simple. A dedicated toll-free line will be made public, where the citizenry will be required to push their vote in line with the above-mentioned categories, signaling out those that they wish to justify their lifestyle against their earnings publicly as a sure way that they are not beneficiaries of theft, corruption, and illicit proceeds. Needless to say that a good citizen pays tax. Therefore, the standard expectation would be that all business proceeds should be accompanied by proof of payment of tax to the Malawi Revenue Authority, MRA, to clear any doubts. By the end of the day, Malawians will be given an opportunity to distinguish between honest and corrupt public officials. This public court will be held every fortnight, and a draw of names of candidates from the different categories will be conducted. It is sad to note that, after voting, Malawians have literally nothing that gives them leverage to invoke the powers contained in the Constitution. This is the reason those elected become untouchable and in the process loot and plunder public coffers without remorse. Meanwhile, SIDED hereby urges Malawians within and outside the country, groups and institutions to come forward and provide both technical and material support to help make this dream of bringing back people power a reality. End of statement. Signed, Silvester Namiwa, SIDED Executive Director. Thank you very much for your kind attention. Ndinanena poyambirira pacha kunena kuti zokambirana zambiri zigona kwambiri pa chiyankhulo cha chinyanja chimene ambiri timamva nkuyankhula komabe popeza kuti nkhani ikukhuza mbali zosiyana-siyana za dziko lino kunali kofunikira kuti
tiwerenge chikalata china chija mu Chingerezi. Ndiye panopa tili ndi chikalatanso chomwecho chimene chathandauziridwa mu chiyankhulo cha Chinyanja. Mundilole kuti ndiwerenge. Lilongwe lachinayi February 20, 2025. Amalawi tizuke nkupeza njira zothesera mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Nzomvetsa chisoni kuti nduna zina akuluakulu aboma akuchipani cholamula komanso akumabanki atengerapo mwayi pa mavuto akusowa kwa ndalama zakunja komanso kusiyana kwa mtengo wa dola ku banki ndi pansika osavomerezeka uja amati black market kuti azilemerese okha. Izi ndi zomwe bungwe la SIDED lapeza mukafukufuku wake. Malinga ndi kafukufuku wathu, izi ndi zina mwa zifukwa zomwe zikupangisa kuti ndalama ya dziko lino izichepa mphamvu tsiku ndi tsiku poyerekeza ndi ndalama zakunja. Mwachisanzo atangolengeza kuti muzitupa zoyenda nazo zotchedwa visa card musakhale ndalama kale kamba kuti sizimagwiritsidwa ntchito bwino. Mabanki anasintha thabwa nkusiya kugulisa ndalama ya dola yomwe pakali pano akuti akuyisintha pa mtengo wa 1751 kwacha. Chodabwisa nchakuti ndalama ya dola yomwe akusunga mabanki ikumagulisidwa kwa akuluakulu aboma omwe akumayenda maulendo opanda pake. Akatero abomawa akumakagulisa ndalama ya dolayi kwa a business ku black market pa mtengo okwera. Amalawi adziwe kuti pa nthawi yomwe ndalama ya dola ikusowa, nduna ina yomwenso ndi mmodzi wa akuluakulu a chipani cholamula cha Malawi Congress agula nyumba pogwisa ntchito ndalama ya dola. Posachedwa apa ndunayi yomwe sititchula zina lake padakali pano inakapempha ndalama za dola ku banki ndipo idatenga $450,000 pa mtengo wa 1751 yomwe inakwana 788 million. Ndipo adatenga ndalamayi nkukayigulisa kwa mwenye pa mtengo wa 4,200 ndipo idakwana 1.8 billion Malawi kwacha. Apa ndunayi idapanga phindu loposa 1 billion pompo. Izi zikutanthauza kuti mwenyeyi anakawula katundu wa stolo zake pogwisa ntchito mtengo wokwera omwe wagulira dola ndipo akugulisa katundu uyu mokwera mtengo. Izi zichomwechi kamba kuti ndunayi yapanga zozikonda, koma mwenyeyu akadapeza dola ku banki pa mtengo wovomerezeka bweza adauda katundu pa mtengo wabwino ndi kugulisanso pa mtengo wabwino. Izi zingofotokozera chifukwa chomwe nduna ndi akuluakulu ena aboma komanso chipani akuyenda ku mayiko akunja osati kukatumikira Malawi koma kupanga bizinesi pomagula ndalama ya dola nkumagulisa pa black market nkumazilemeresa okha. Tikumvesedwanso kuti akuluakulu ena aboma akumakagula ndalamayi ku banki yayikulu ya reserve. Pa zomwe takambazi zikuoneseratu kuti kuli chipwirikiti pa msika wa ndalama mdziko muno ndipo kuti mabanki kungoyambira banki yayikulu imene sakugwira ntchito mokomera Malawi. Izi zakhuza kwambiri anthu mdziko muno pomwe mitengo ya zinthu ikukwera tsiku ndi tsiku. Ngati izi sizisintha, mtengo wogulisira ndalama ya dola pa black market ndi ku banki upitirira kukhala osiyana kwambiri ndipo ndalama zakunja zisoweratu mdziko muno. Zinthu zathina kwambiri kamba kalamulo latsopano lomwe boma lakhazikisa lomwe likugwesa mphwayi nzika za dziko lino zomwe zili mayiko akunja kuti zizitumiza ndalama zawo kuzera m'mabanki poti akuzisintha mokakamiza. Pakali pano anthu ena akudziwa mayina anthu omwe akupanga mchitidwewu koma afika pongoyang'ana ndipo sangakanene ku mabungwe othana ndi mchitidwewu monga la ACB ndi Financial Intelligence Authority kamba kuti anthu omwe akupanga izi aliso ndi mphamvu zochuluka zolamulira kagwidwe ka ntchito ka mabungwe awiriwa. Bungwe la SIDED likufuna kukumbutsa Malawi kuti malinga ndi ufulu omwe malamulo a dziko lino amapereka makamaka kudzera mu lamulo la Constitution gawo 12 asachite mantha koma ayime ndi kubwera poyera nkulimbana ndi mchitidwewu omwe ukuopseza miyoyo yawo. Pa zifukwa zomwe takambazi ife a SIDED takhazikisa ntchito yoyamba kuunika makhalidwe a anthu onse amene amagwirisa ntchito ndalama za misonkho ya Malawi ndipo tiwatchula mayina awo poyera. Pofuna kubwezeretsa mphamvu kwa Malawi, bungwe la SIDED lakhazikisa kampeni yomwe ikutchedwa The People Power Forum, bwalo la nzika pachichewa, pomwe nzika za dziko lino
zizipereka mayina a anthu omwe ali mchuma chambiri chomwe chikuoneka kuti sichikugwirizana ndi malipiro omwe amalandira. Mu kampeni iyi bungwe la SIDED lapeza bungwe lakunja kwa dziko lino lomwe liyendese kampeni iyi kuonesesa kuti pasachitike zachinyengo kapena kukondera. Kampeni iyi tayigawa magulu angapo motere: nduna za boma 1, 2 andale osankhidwa monga ku State House komanso alangiza president, 3 aphungu ku nyumba ya malamulo, 4 ogwira ntchito ku mabwalo a milandu, 5 ogwira ntchito mboma kapena mu kampani za boma. Njira yake ndiyosavuta, pakhala namba yotetezedwa yomwe anthu aziyimba kapena kulemba uthenga nkutchula munthu yemwe akumukayikira pakapezedwe ka chuma chake, yemwe akufuna kuti afotokoze poyera momwe wapezera chuma chake, ngati sanachipeze mu njira yakatangale kapena kuzembesa ndalama kapena kuba kumene. Kamba kuti mzika yabwino imayeneka kupereka msonkho, nchachiziwikire kuti a business iliyonse ikuyenera kukhala ndi umboni oti imapereka msonkho ku bungwe la Malawi Revenue Authority MRA poopa kukayikiridwa. Kuzera mu kampeni amalawi azitha kusiyanisa okha pakati pa anthu achinyengo ndi omwe amapeza chuma chawo mwachilungamo. Sabata ziwiri zilizonse kampeni iyi izalengeza mayina anthu omwe amalawi awavotera kuti chuma chawo nchokayikisa. Nzomvesa chisoni kuti mzika za dziko lino kupatula kusankha atsogoleri zilibenso mphamvu zofunsa atsogoleri momwe apezera chuma, poyerekeza ndi malipiro omwe amapeza pa ntchito kapena pa bizinesi. Ichi nchifukwa chake anthu omwe asankhidwa maudindo andale amakhala ozimva nkumaona ngati afikapo nkumaba chuma cha boma mopanda manyazi. Pakali pano bungwe la SIDED likupempha amalawi akufuna kwabwino kuti athandize kampeni ndi upangiri kapena chuma chawo kuti izi zitheke, ndi kuthandiza amalawi kutenganso mphamvu zawo momwe constitution ya dziko lino imanenera. Chikalatachi chasayinidwa ndi a Silvester Namiwa, mkulu wa bungwe la SIDED. Zikomo kwambiri chifukwa chomvesera. Ndisanapereke bwaloli kwa azinzanga amene ndabwera nawo pano, ndimafuna ndinene kuti dzikoli lili pa mavuto osauzana. Dzikoli lafika pomvesa ululu chifukwa chakuti amalawi ambiri tasankha kukhala chete ndi kumayang'anirira. Anthu ochepa akupangisa kuti amalawi tonse tizivutika. Mwina amalawi ndinu mboni mwaona kunena kuti sabata ziwiri zitatu zapitazi katundu akukwera mtengo siku ndi siku. Nkhani yake ndi itabwera pano kuzafotokoza, ndipo mmene timayamba kuwerenga muja ndalandira message pompano kuti padakale panopa chipata cholowera kumwanza padakale panopa dolayo akuyisintha pa 7,000 kwacha. Kusonyeza kuti ngati sizizuka, ngati sitikhala ndi mkwiyo uja pa Chingereza amati holy anger, ndiye kuti amalawi ambiri tivutika chifukwa cha anthu ochepa okha amene tikuwadziwa, amene tasankha kuti tiwayikire kumbuyo. Zinthu zizafika povuta chifukwa cha zinthu ziwiri. 1, tikuyankhula pano mabungwe yomwe amalawi amadalira adathesedwa, kapena kuti anthu amene ali kumeneko adayikidwa mthumba. Mbuyo monsemu zinthu zikachitika nchitidwe onunkha, anthu amaziwa kuti tili ndi bungwe lothana ndi katangale ndi ziphuphu. Lero bungwe limene lija likumalimbana ndi anthu oti atenga 78,000, anthu oti apereka 2,000 kuti akulefetereza, koma anthu enene akuba akuasiya. Ndikunena pano anthu amene akuononga dziko lino ndi amene ali ndi mphamvu zomalamulira ku ACP kuti ichi mugwire icho musagwire, umboni ulipo. Komanso nkhani zomayezembesa ndalama mwachisanzo, maiko ambiri pa dziko lapansi pano salola munthu kokagula nyumba cash. Koma ndikuyankhula pano zikuzaziwika kuti mu nthawi ino pamene amalawi akudandaula kuti dola kulibe, nduna ina yakagula nyumba osati makwacha kukalipira madola. Dola yomweyo imene ikusowa mziko muno. Ndiye mukaona apa zafika ponena kuti izi zikukhuza wina aliyese. Nthawi zambiri anthu makonda kuyang'ana kuti akuyankhula ndani. Ndikupempheni lero mogwada kunena kuti nkhani ya lero musaone Namiwa kuyankhula, nkhani ya lero musaone SIDED kuyankhula. Ngati mufuna muchosepo nkhope ya Namiwayo, muchose logo ya SIDED, muone kuti anthu amene amalikonda dzikoli akulilirira. Zomvesa chisoni zonena kuti mavuto awawa akukhuza anthu osauka kale, amene ali pa mavuto kalenkale.
ndeno inu abale athu amene muli kunja tili ndi mayina pepani lero nditchula mayina fandani nakale kuti we need holy anger. Dzikoli tasekerera zopusa nthawi yayitali, dzikoli likuwawa, amalawi ambiri akuvutika pamene anthu ochepa zawo zikuwayendera. Tiyambe ndi olemekezeka onjezani Kenani. Inu kumalawi zinthu zikathina mumabwera mumathandiza. Lero nkhani yafika unena kuti ngati sichitapo kanthu kulimbana ndi katero imeneyi kumalawi kuno zinthu zipitirira kuvuta. Ngakhale kuti abwera madola ochuluka bwanji saoneka. Ifa madolawo akuzembesedwa kumapita pa black market. Amene akuzembesawo ndi anthu amene kuti ateteze kapena kuti asunge malamulo a dziko lino. Ndiye kwinaku tili ndi apirirani ku America. Komanso tili ndi abitmanis. Tili ndi Idris. Nonsenu amalawi nonse ndi amene singati kutchulani. Panopa ntchito yakula pamene pafika pano mponena kuti amalawi eni yake awombole dzikoli. Tikapanda kugwirana manja ikhala ngati boti. Muboti mukaboka, ngalawa ikaboka, pakamawo madzi inu mukasankha kuyang'ana kumbali ndiye kuti nonse mumira. Wina wake mkulu wina wake Charles Kajoloweka adadiuza nkhani ya boti jena mina ku America the Titanic, ananena kuti pati ili nkati wina wake adamva guu kukona limozi ndi anangosiya nkumangovina. Kena akanso wina kuzamva guu nkusiya kumavina kumasangalala. Kachitatu wina kuzamva guu osaziwa kuti mene amamva guu muja mu Titanic muja mumalowa madzi. Ndiye ndibwereke mawu a Charles Kajoloweka zafika pano sizaseeded. Nifake tanena kuti tikupempha amalawi wonse akufuna kwabwino amene muli mziko muno kapena kunja kunena kuti ntchito iyi si nkhani yoti ndiya seeded. Ntchito iyi ndi amalawi. Ngati kuli gulu lina ndifuna kuti ntchito iyi litenge koma ipange zimene akufuna seeded, ifa seeded ndiokonzeka. Chimene ndifuna kunena pano nchonena kuti yafika nthawi yonena kuti anthu amene timaganiza kuti akonza kuthana mavuto athu ndi amene ali pasogolo kuonjezera mavuto athu. Nduna za boma, akuluakulu a boma ndi amene ali pano pasogolo kusonkhezera kukwera katundu kwa zinthu. Chifukwa kuti amakatenga ndalama ku bank ndi kumapitisa pa black market. Ndanena kale kuti nzomvetsa chisoni kuti ngakhale bank yayikulu yomwe imene inapasidwa mphamvu ndi amalawi kuti iziona kuti kodi ma commercial bank akugwira ntchito bwanji. Komwekonso abomawa popeza kugwira ntchito ndi anthu awo akupita kumweko kukatenga forex. Ndiye nkhani ili pano ndi nkhani yolira kuti amalawi tiyeni tizuke. Zikuchitikatu apa kukhala ngati kuti anthu akusewera bawo kapena akusewera draft kapena chess. Ndeno tonse amalawi tawerama ndiye chessboard ayika pa misana pathu. Ngati sitizuka ndiye kuti tifera komweko kunsi kwa chessboard. Koma nthawi yakwana chifukwa ubwino wake constitution yathu imaneneratu kuti aliyense amene akugwira ntchito mu public office, aliyense amene akugwira ntchito na amagwisa ntchito ndalama za Malawi mabwana ake ndinu ndi ine. Komano kukhala ngati kuti mphamvuzi timazigwisa ntchito siku limodzi, siku lija limene timavota. Tikangowavotera anthuwa timasiya azipanga zimene akufuna. Kenako timadikira akatuluka mboma. Ulendo uno tisapange zimenezo. Ifake takhazikisa ntchito iyi kunena kuti amalawi avote, amalawi mutumize ma message, amalawi mutumize mauthenga kuti auje ndi auje mu ndandanda wa nduna tikwakayikira kuti muzaka 4 izi asanduka munthu wa business, asanduka munthu olemera kwambiri. Ndiye ife tiyayitana abwere poyera azafotokoze ku mtundu wa Malawi. Kachiwiri anthu amene andasankhidwa maudindo osiyanasiyana mwachisanzo anthu amene amatumikira ku nyumba zachifumu ku State House komanso alangiza president amene onso ali ndi gawo lawo. Gawo lina mabwalo, majaji, maloya, magistrate au nawonso ngati amalandira tambala yochokera ku Malawi ku Malawi Revenue Authority, ngati amagwira ntchito ya Malawi, ngati amagwira ntchito ifa cha lamulo amene onso ofunika kuti awunikidwe. Pomaliza anthu amene amagwira ntchito mboma, anthu amene amagwira ntchito ku makampani a boma, aliyense amene mukumuona kunena kuti ndalama zimene ali nazo, chuma chimene ali nacho ndi kakhalidwe kake pa Chingerezi lifestyle zikususana kwambiri ndi imene zikuyenera chuma cha dziko lino, tisakhale chete. Nthawi yakwana kuti tikonze zinthu. Ndinanena kuti sindili ndekha, amanena kuti mulandu wopanda mboni ndovuta, mundilolekaye kuti ndikhale ngati kuti ndimwere madzi ndipereke bwaloli kwa Omega tsiku wa seeded 1 minute. Mwina nkukhala ndi choonjezera. Zikomo kwambiri. Nimafuna ndilankhuleko ngati forex ipitilire kusowa ndiye kuti zinthu zizikwera tsiku ndi tsiku, ndiye pamenepo mtundu wa Malawi sakuganizira. Komanso nimafuna tauze a president kuti auze nduna zawo kuti zisiye kuyenda, chifukwa ngati sapanga zimenezo makampani akuluakulu
atsekedwa chifukwa chosowa forex. Ndimafunanso ndipemphe achinyamata kuti tiyeni tigwirane manja ndi kubwera poyera komanso tilankhule zakukhosi kuti tithane ndi vuto limeneli. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri Omega 6 bwalole mundolole ndipereke kwa abitisided 30 seconds kuti mukangauche blanket. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene zinthu zafika posaudzana m'dziko lino pali anthu ena amene akulandira salary 70,000 kupeza thumba la chimanga lili 110,000. Funso nkumati ndiye moyo wa anthu uziyenda bwanji? Nkumati amalawiwo muwafuna kapena ayi? Zinthu sizili bwino. Chimanga chakwera kwambiri uposera ndalama imene munthu amalandira kuntchito kwake. Tafufuzani zinthu zimenezi mutithandize. Tili pa mavuto kwambiri, tafinyika ndipo tikulira, ndipo dziko lathu siluyenda bwino lopang'ono. Ndipo ifeyo tinayesetsa kuti mutithandize koma simutithandiza, mwatika pa mavuto. Zikomo kwambiri. Mene abiti akutchula nkhani ya mtengo wa chimanga ndakumbukira zija adayankhula totalaza chakwera m'maso muligwa ku nyumba ya malamulo atawafunsa kuti kodi mukudziwa kuti chimanga nchokwera mtengo muno. Adayankha kunena kuti ubwino wake mukagulisa matumba awiri achimanga ukumatha kugula thumba limodzi la fetereza. Ndimafuna ndipange report lero bwana president kunena kuti lero lozafika poti duzi pano pakhala thumba limodzi la chimanga lomwelo ukapeza fetereza. Kutero koposa chero apompa ngati simuchitapo kanthu zipezeka kuti pa thumba limodzi la chimanga uzipeza fetereza ndi chenji. Amalawi akuvutika. Koma nchomvetsa chisoni kuti tikuona anthu aboma kuphatikizapo achiwiri anu akumayenda ndi matumba achimanga ndi matumba aufa. Kodi sizikanakhala za nzeru kunena kuti chimanga chimenechi chikakhale ku Admark? Izinso zikundikumbusa kuti kodi Admark mudatheseranji totalaza chakwera? Ndibwereze kuti kodi Admark boma lanu lidatheseranji? Alobini lowe chiganizo choti muthese Admark chidachokera kuti mbiri ikamazalembedwa pena pake amalawi sazayiwala kuzalemba kuti kunali ulamuliro wa totalaza chakwera amene anali mbusa amene anali kunja kwa boma ankanena kuti azakonzanso ntchito za Admark atapasidwa mwayi kuti alamulire ziko adathesa Admark. Tikuyankhula pano ku Admark kuli nkhani zomvetsa chisoni kunena kuti ana adasiya sukulu chifukwa anthu anachisidwa ntchito 5,000 chakuti pamene munalonjeza 1 million jobs. Lero anthu akuvutika njala ndikunena pano chimanga chafika 110,000 monga amene anena abiti. Koma ndifuna ndikuwuze na Malawi lero kuti Malawi muno chimanga chilimo. Malawi muno chimanga chilimo. Koma anthu amene chimangawo akusatira mfundo zopotoka za boma lino. Chifukwa akadakhala kuti boma sidaseke Admark kwa Admark kumagulisa chimanga 30,000 palibe akanagulisa chimanga chake 50,000 palibe akanamugula. Ndipo lero atangoti boma lapanga chiganizo kuti Admark iliyonso khale chimanga muona nthawi yomweyo mtengo wa chimanga utsika. Koma tili ndi asogoleri osalabadira za Amalawi. Ndibwereze pamenepo. Tili ndi usogoleri osalabadira Amalawi. Ndiye ino amene amakutengani mmalole kumapita msonkhano ndikhulupirira kuti mutha kundimvetsa bwino kuti poyamba muja amakupasani 1,000 akakupasani 1,000 makwanisa kukagula ufa ndikukagula konso ndiwo ngukadya ku nyumba. Lero ngakhala kupasani 5,000 sikukwana blade yomwe sikukwana blade nsuga. So pano nthawi yakwana yona tigwirane manja chifukwa anthu amene timakhulupirira kuti akonza zinthu achi ndi amene akusonkhezera mavuto athu. Pali zinthu zingapo zimene zikupangisa kuti moyo uzilimba Malawi muno ndiyeno tigwirane manja inu ndi ine tithane ndi zimenezo. Ndanena kale kuti akwanisa kuyika mtumba mwawo ACB koma sangakwanise kuyika Malawi tonse 22 million mtumba mwawo. Anthu ogwira ntchito ku ACB akumaopsezedwa. Anthu ogwira ntchito ku Financial Intelligence FIA adayiwala za ntchito yawo chifukwa kuti amene akupanga zimenezo akuchitira kuti mabwana. Bwana wabwino amapangisa moyo kuti ukhale okhweka. Bwana wabwino sasakaza zinthu. Ndiyeno mudziwe kuti section 12 imanena kuti mphamvu zimene akugwisa ntchito achakwera, mphamvu zimene akugwisa ntchito nduna zawo, mphamvu zimene ali nazo aphungu, mphamvu zimene ali nawo makansala, mphamvu zimene ali nazo mkulu wa MRA, kaya wina aliyense amene mungochule, mphamvuzo ndi zanu, mphamvuzo tango abwereka. Ndiye tisalole anthu ochepa kuti awononge dziko lino. Choyambirira tigwirane manja pa nkhani ya forex. Tithane ndi nkhani ya forex tikatere titenga nkhani yachiwiri. Ndinene pano musindika kuti ngati sipachitika kanthu ndanena kale kuti kumwanza lero dolayo akuigulisa pa 7,000. Siku lina ngati la lero sabata ya mawa muzandivomereza itafika 10,000.
ndezikatere kampani ziyamba kuseka ndekuti anthu kandalama kochepa kamene amalandira pamwezi kaja sakalandiranso. Zakukwera kwa mtengo wa zinthu palibe ndingamuuze. IMCP, a DPP, a UTM, a Ford kanda chipani chanji akundi mboni kunena kuti lero katundu wakwera mtengo siku ndi siku. Ndipo sindikukhulupirira kuti anyamata aboma ndi lomweli ali ndi shop yawo imene makagula zinthu zosika. Sindikukhulupirira choncho. Koma chimene sakuziwa nchonena kuti anthu awo amene amaombera m'manjawo amene amanena kuti ndi akatunduwo ndi amene akumatenga ndalama ya forex imene ndi ku banki ndi kumapita nayo ku black market ndi kumapanga maphindu pompo. Inu ntchito yanu kuombera m'manja, mukaombera m'manja akakupasani 50,000 sikukwananso thumba la chimanga. Choncho nkhani yabwino ndionera kuti lero tabwera kuzakamba zokhuza dziko la Malawi, tabwera kuzakamba zoti tizimasule. We should liberate ourselves. I'm talking to patriots, I'm talking to well-meaning Malawians. We need to join hands. We need to invoke holy hunger. We have entertained mediocre, we have entertained these cartels for unnecessarily too long. It's high time that we need to rise up and act. If we don't rise up, we are finished.